Bâdâ duwâ', sèttong Al-Ikhlas. Namong neng Al-Ikhlas, shalawat majelis Al-Ikhlas, ta' ngajhi hikam. Manabi neng Syifaul Karomah sambi asareng ngajhi hikam. Kaangghuy ton-nonton abâ', bhâghus abâ' è dhunnya akhèrat. Pon. Allah adhâbu neng Al-Qur'an, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Engko' ta' nyèpta jin bân manossa kecuali ngabulâ, ngabdi dâ' ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manossa ka'ènto para rabu, ommat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ècèpta sareng Ghustè Allah memang untuk ngabulâ, untuk ngabdi. Sobung tojjhuwân dâri ngabulâna, ngabdina dâ' Ghustè Allah, tojjhuwân sèttong tojjhuwân, kecuali ridho'en Ghustè Allah. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Ongghu-ongghu bâdâ è kapribadiyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bentuk tata krama carana ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Carana ngabdi dâ' Ghustè Allah. Dhâddhi taoladhâna bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Karna ngabulâ dâ' Ghustè Allah, ngabdi dâ' Ghustè Allah tanpa lèbât neng jhâlân tata krama cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ètolak sareng Allah. Ètolak sareng Allah. Ajunan abhâjâng tapè ta' noro' lalampan Nabi Muhammad, ètolak bi' Allah. Ajunan ngalakonè amal-amal bhâghus, tapè ta' noro' lalampan lalakon Nabi Muhammad, ètolak sareng Ghustè Allah. Saobu. Ghellâ' èjellassaghi neng hikam. Al-Qur'an bâdâ sandherrâna bahwa amal-amal jhâ' sandherraghi karna amalla, ibadah jhâ' sandherraghi dâ' ka ibadana, tapè sadhâjâ abâ' tèngka lakon, abâ' ghulin, abâ' sè ècontoaghi sareng Rasulullah, "Liman kana yarjullaha," ngarep kasoka'anna, kakobâsa'anna, ridho'en Ghustè Allah. Sabut laènna. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rabu sobung sè arep. Ommatta laèn. Ommat Nabi Muhammad bân Rasulullah laèn. Anapa nga' ommat Rasulullah nga' bânnya' kalaènan? Karna norotè napsona, bân ngen-angenna, atau bângenna sè lopot dâri tontonan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngajhâri ngabulâ berkhidmat dâ' Ghustè Allah sè èajhâri sareng Malaèkat Jibril bânnya' lân-jhâlân. Bânnya' lân-jhâlânna. Namong lân-jhâlân sè ècontoaghi Nabi Muhammad manabi ta' èsandherraghi ka Allah, ètolak sareng Ghustè Allah. Walaupun samè lân-jhâlânna, bento'an samè, carana samè, tapè ta' noro' kasokanna Nabi Muhammad, sè ècontoaghi Nabi Muhammad, "Liman kana yarjullah," ètolak sareng Ghustè Allah. Bhâjâng. Malaèkat Jibril ngajhâri dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bentuk sholat lèma bâkto. Dhuhur sè ngajhâri Malaèkat Jibril, Asar sè ngajhâri Malaèkat Jibril, Maghrib, Isya, Subuh, sadhâjâ Malaèkat Jibril ngajhâri Rasulullah. Sèttong. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sholat, sujudna, ibadah abâ', kaodi'ân abâ', matèna abâ' hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Nèka lalakon lalampan Nabi Muhammad. Namong ommat tello' golongan. muslimat. Ommat Nabbhi Muhammad dhâddhi tello' golongan. Sèttong ngabulâ berkhidmat ka Allah, ngabdi ka Allah karna dhunnya. Ètolak sareng Ghustè Allah. Bâdâ orèng abhâjâng istiqomah karna terro soghiyâ. Bâdâ orèng istiqomah abhâjâng terro karamatta. Bâdâ orèng istiqomah abhâjâng terro moljâ'â. Sobung. Niyat sadhâjâ, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin ada'an mustaqbilal kiblati," mastè dibudi lillahi ta'ala, karna Allah Ta'ala. Tapè dhâ-kadhâng èpengo, dhâ-kadhâng èpabilu kalabân ngen-bângen bân atè untuk dhunnya, lopot dhâri lan-jhâlân Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng ajunan tè-atè bân ngastètè. Kamoljâ'ân, kakaramatan sadhâjâ bânnè karna ibadah. Kakaramatan, kamoljâ'ân, pangkat, derajat bânnè karna solat. Tatapè kudrat, iradat, kakobâsaan bân kasokanna Ghustè Allah. Sanèka jhughân ajunan. Abâ' èpamampu ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Abâ' èpamampu ibadah dâ' Ghustè Allah. Bânnè ollèna abâ'. Jhâ' la sala. Ko' mon ta' usaha, sobbhu ta' jâgâ, jhâ'. Bânnè. Orèng bisa nyembhâ ka Allah, orèng bisa asolat lèma bâkto ka Allah, orèng bisa asolat sunnat ka Allah, karna kudrat iradatta Allah, karna kakobâsaanna bân kasokanna Ghustè Allah. Bânnya' orèng apal abhâjâng, onèng abhâjâng, tapè Allah ta' kasokan, Allah ta' ghâbâsa memberikan kekuasaan bân kasokanna ka sèttong makhluk. Walaupun masjid apolong, ta' ongghâ ka masjid, bhunten. Walaupun mosolla apolong, ta' ongghâ ka mosolla, bhunten. Takapon apal bolak-balik bhâjângnga, tapè ta' èkobâsaè Allah, ta' mampu abhâjâng. Walaupun abâ' ibadah, walaupun abâ' berjamaah, walaupun napa saos è dâlem tèngka lakon abâ' è dâlem ibadah, sadhâjâ kakobâsaan bân kasokanna Ghustè Allah. Sobung laèn. Mangkana ghus-bhâghussa ommat Nabbhi Muhammad noro' bunte' Rasulullah èngghi ka'dinto coma nyandherraghi karna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abhâjâng lèma bâkto para rabu. Ajunan asolat lèma bâkto, ta' cokop ngabulâ dâ' Ghustè Allah, ta' cokop. Nabbhi Muhammad aberri' conto karna kata' cokopan bân kata' sampornaanna abâ' ngabdi dâ' Ghustè Allah. Nabbhi Muhammad nambâ. Ponapa? Solat, nah, lèma. Solat wajib ta' cokop, bhunten. Ajunan solat wajib ghun lèma bâkto ta' cokop. Pangabulân abâ' dâ' Ghustè Allah ta' cokop. Napa èyandellagina? Jhâ' rèng ibadah lèma bâkto, èpèrèt, èpamapan, pèkkèran car-kalacèr, atè cem-macem ta-bherta. Cokop napa? Nabbhi Muhammad nambâi kalabân solat sunnah. Malè top-notopè kakorangan ngabulâna dâ' Ghustè Allah. Nabbhi Muhammad sallam aromasa ta' cokop. Ngabulâ ngalakonè solat sunnah tahajjud, solat hajat, solat taubat, solat tasbih, solat duha, ta' cokop. Nabbhi Muhammad maos Al-Qur'an. Nabbhi Muhammad nambâi kalabân bânnya', mabânnya' maca Al-Qur'an. Namong ghi' ta' aromasa cokop Nabbhi Muhammad pangabulân dâ' Ghustè Allah. Nabbhi Muhammad nambâi dhikkeran-dhikkeran. Atanya sahabat, "Anapa ajunan pon èjhâmin sowarghâ, ya Rasulullah? Ajunan pon dhusana èampunè sareng Allah. Sabellunna ngalakonè bân marè ngalakonè èampunè bi' Allah. Anapa ajunan na' ghi' nyembhâ ka Allah, adhikkèr ka Allah, maos Al-Qur'an lèma bâkto, sunnah èlakonè, napa ajunan?" Adhâbu Adhâbu Rasulullah, "Ana abdan syakura." Engko' sebagai kabulâ sè asokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajunan napa korang? Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad aromasa dâ' ka Pangèran. Karna rahmat bân nikmatta dâri lahèr sampè' kiyamat èpatoron bi' Allah ta' ghâ'-pegghâ' ka ommatta. Èbâghi ka ommatta ta' ghâ'-pegghâ'. Tapè ajunan dâ' Ghustè Allah, nyambhungan dâ' Ghustè Allah, enga'an dâ' Ghustè Allah, pegghâ'. È dâlem ibadah nyambhung ka Allah pegghâ', è dâlem adzikir nyambhung ka Allah pegghâ', è dâlem maca Al-Qur'an nyambhung ka Allah pegghâ'. Akhèrra sambhungan-sambhungan Ghustè Allah bânnya' pegghâ'. Mangkana ajhâr ngastètè bân pegghâ'. Pegghâ' bânnya' pegghâ' sambhungan-sambhungan. Kong-langkong ibadah berkhidmat ka Allah èsambhungngaghi ka dhunnya. Jhân pegghâ', jhân ta' asambhung, sessat manossa kèto. Nèka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâri ka'dinto ajunan sareng bhâdhân kaulâ torè berkhidmat sabellun palèman ka Allah, ngabulâ sabellun palèman ka Allah, ngabdi sabellun palèman ka Allah Ta'ala, karna bhâdhân kaulâ sareng ajunan ta' kèra palèman ka sèra, mastè palèman dâ' ajunanèpon Ghustè Allah. "Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Torè. Ètegghur sareng Ghustè Allah. Nabi Muhammad ètegghur bi' Allah. Ommat ètegghur sareng Ghustè Allah. "Anisykur li." Ongghu asokkor bân ka sèngko', ca'na dhâbuna Allah. Napa nè'mat ajunan sè korang dâri Allah? Ya Allah, ajunan bisa atèngka, bisa ajhâlân dâpa' ka pangajiân. Ya Allah, ajunan tanang bisa aghuli dâpa' pangajiân. Ma'rèpat èpamella' bi' Allah, bisa dâpa' pangajiân. Lisan bisa, cap-kècapan bisa abhânta, èpadâpa' ngajhi la korang napa nè'mat dâri Ghustè Allah. Dâri ghulina sampè' tèdungnga tettep ollè kanè'matan, karahmatan dâri Ghustè Allah. Sobung, sobung pegghâ'. Dhâddhi ajunan dâlem ibadah sènga' jhâ' rep-arepan sowarghâ. Ta' osa tako' naraka, mènta sèttong ridhâ'ân Ghustè Allah. Karna mènta sowarghâ ta' cokop maso' sowarghâ. Mènta sowarghâ ta' cokop ibadana abâ', ta' cokop pangabulâna abâ', ta' cokop pangabdhina abâ', mènta sowarghâ ta' cokop. Ta' cokop, bhunten. Napa yang bhunten kaulâ sareng ajunan? Ta' cokop. Dâri ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nambâ. Ibadah romasa ta' cokop ka Allah sè lèma bâkto. Solat sunnah romasa ta' cokop ka Allah. Maca Al-Qur'an romasa ta' cokop ka Allah. Dzikir-dzikiran romasa ta' cokop bi' Allah. Rasulullah lèbât jhâlân ngabdi ka Allah, lèbât jhâlân mahlokka Ghustè Allah. Nabi Muhammad ngabulâ dâ' Ghustè Allah lèbât jhâlân mahlokka Ghustè Allah. Ponapa? Ponapa sè maksod lèbât jhâlân mahlok Ghustè Allah? Orèng aromat, orèng ngaromat, ta'zim wa takriman dâ' orèng seppo duwâ' samè sareng ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Muslimat. Orèng aromat eppa' bân embu', hormat, ta'zim, termasuk ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Orèng binè' ngaromat-aromat sè lakè', ngaladhinè sè lakè', termasuk ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Muslimat matoro'a, sènga' jhâ' ngal-bângal ka sè lakè', jhâ' kal-cengkal ka sè lakè', sè lakè' jhâ' arep lakona, sè lakè' jhâ' ghun arep pèssèna, tapè hormat, romat sè lakè' ghânèka, karna ghânèka termasuk ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Aberri' ènom ka orèng lakè' ollè ghânjhârân. Ngaladhinè ngakan dâ' ka orèng lakè' ollè ghânjhârân. Asadhâka malem dâ' rèng lakè', ollè ghânjhârân. Mèsem ka sè lakè', ollè ghânjhârân. Tèngka lakona rèng binè' manyennengngaghi rèng lakè', tamaso' ngabdi dâ' Ghustè Allah. Ènga' pottora binè'an. Binè'an. Jhâ' karep dhibi'. Jhâ' noro' napsona. Jhâ' noro' akalla. Orèng lakè' jhâ' ghun arep pèssèna. Orèng lakè' jhâ' ghun arep opèna. Tapè abâ' dâ' remma sè bisa nyennengngaghi majembhâr lakèna. Insyaallah ghânèka neng jhâlân ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Orèng lakè' sanèka jhughân. Orèng lakè' ngaromat rèng binè', orèng lakè' ngaladhin orèng binè', orèng lakè' aberri' nafkah ka rèng binè', orèng lakè' ngormatè ka rèng binè', tamaso' ngabdi dâ' Ghustè Allah. Jhâ' èn-maènan, jhâ'. Polana sè binè' ghâbây ènthèng-ènthèng. Polana sè binè' ghâbây ca'-koca'an. Polana sè binè' ghâbây parasaan. Maparasaan sè binè' padâna maparasaan Ghustè Allah. Nyakè'è sè binè' padâna nyakè'è Ghustè Allah. Karna orèng binè' titipan dâri Ghustè Allah, bânnè titipan eppa' bân embu'na. Bânnè titipan mattowana. Bânnè titipan kèyaèna. Bânnè titipan dâri ghuruna, tapè titipna Ghustè Allah. "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Sènga', jhâ' cem-macem. Jhâ' cem-macem, tako' èbhânto bi' Allah. Tako' Allah ta' kasokan. Tako' Allah ta' ridho. Jâgâ, jâgâ tatakrama, hormatè, romat sè binè', karna tamaso' maraddhin rèng binè', tamaso' mellèyaghi bhâdhân rèng binè', tamaso' mellèyaghi parfum maro'om rèng binè', maso' karna bisa dhâddhi fadl kaotama'anna Ghustè Allah. Mon rèng binè' mellèyaghi beddhâ', mon rèng binè' mellèyaghi parfum, èpamapan dhâddhi raddhinna, matan sè lakè' ta' lè-tolè. Ya. Ibadah ta' ibadah? Ibadah. Tapè jhâ' sala rèng binè'. Mellèyaghi beddhâ', mellèyaghi lèpèn, bânnè onto' orèng la, bânnè onto' salakèna orèng la, tapè onto' lakèna abâ' dhibi', tamaso' ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Sènga' jhâ' cem-macem. Jhâ' cem-macem. Èbhânto sareng Ghustè Allah. Orèng ghuru ustad molang santrèna walaupun nèng sèttong. Bânnè urusan bânnya'an santrè. Bânnè bânnya'an santrè. Molang sèttong tamaso' ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Karna ngajhâlannaghi dhâbuna Rasulullah, "Ballighu anni walau ayah." Ngaromat santrè sèttong ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Sanèka, ya Allah, mateppa' santrè sèttong ngabulâ, ya Allah. Walaupun sè èajhârraghi coma Bismillahirrahmanirrahim, tamaso' ngabulâ lan-jhâlânna rahmatta Ghustè Allah. Nèka Nabi Muhammad. Enga' nèka lalakon Nabi Muhammad. Enga' nèka lalapan Nabi Muhammad sè patot ètèro. Mon andi' santrè mellèr, mon andi' santrè nakal, mon andi' santrè ta' ètos, sènga' jhâ' mèddhu. Keluarga dâri Dek Jalal kabbhi, Dek Hari, mon andi' santrè mellèr, mon andi' santrè nakal, ta' dhâpor cem-macemma, dârâka jhâ' mèddhu. Bânnè soro calè. Bânnè soro koca', bânnè soro parasaan, didik pateppa' menorot kasokanna Ghustè Allah. Pènter ta' pènter bânnè urusanna manossa. Alèm ta' alèm bânnè urusanna manossa. Bânnè urusanna ghuru, bânnè urusanna kèyaè, bânnè urusanna ustad. Ghun coma ustad, ghuru, kèyaè madâpa' ajhârân-ajhârân dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pènter, alèm, andi' dârâjhât, andi' pangkat, urusanna Ghustè Allah. Sopo laènna? Sopo? Nèka jhâlân ngabdi dâ' Ghustè Allah. Bânnya' la jhâlân ngabdi Rasulullah. Sè èconto'aghi sareng Nabi Muhammad sallam onto' ommatta. Kèng ghun coma ommatta bânnya' sè bhâlènger. Noro' karebbhâ dhibi', noro' akalla dhibi'. Sanèka jhughân eppa' bân embu' ngaromat ana', ngaladhin ana' dâri ghi' kènè' sampè' dibâsa, tamaso' ngabdi dâ' Ghustè Allah. Masakola ana' ngaterraghi ka PAUD, ngaterraghi ka TK, ngaterraghi ka SD, ghi' abulâng, ghi', ya Allah, bânnya', berrâ', berrâ', berrâ' ngaladhinè. Ghânèka ta' parcoma. "Fa akrimu auladakum, fa inna karamatal auladi ibadatun." Ngormat ana', ngormatè ana' è dhâlem nyarè èlmo, ngaladhinè odi', ngaladhinè asakola, termasuk ibadah, ngabdi dâ' Ghustè Allah. Dhusa ajunan. Ana' ta' bisa abhâjâng, dhusa. Ana' ta' bisa ngajhi, dhusa. Dhusa. Ana' ta' bisa tatakrama, akhlakul karimah, dhusa. Karna ghânèka èpakon pateppa' jung-rojung kaangghuy dhâddhi orèng sè ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Sènga' motoro'a. Ka'ènto bâdâ madrasah, jhâ' ngabâs Ustad Jalalah, jhâ' ngabâs Ustad Hari, jhâ' ngabâs kalowargana, jhâ' ngabâs ghânèka. Ngabâs abâ' andi' tanggung jawab, è ajunna èpon Ghustè Allah. Sènga' ibu-ibu, sènga' muslimat, motoro'a neng akhir zaman. Sènga', sènga'. Karna cè' ghi' para rabu, mangkèn nèka osoma. Malaèkat Isra'il ta' andi' peraturan. Mangkèn nèka malaèkat Isra'il ta' andi' akhlak. Bâdâ orèng dâteng sabâ ècabut. Bâdâ neng tengnga jhâlân ècabut. Bâdâ orèng tar nyarè bellu' ècabut neng tengnga songay. Ta' peraturan malaèkat Isra'il mangkèn. Mangkèn tè-ngatè. Teppa' tako' ta' andi' peraturan. Teppa'na jhâlân ècabut, teppa'na nèka ècabut. Ya Allah, Rabbi. Dâ' remma, Trè? Tanya. Dâ' remma bilâ matè, Trè? Napa è andellaghi? Napa è andellaghi? Ibadah è andellaghi. Jhâ' ka salakè' bângal. Napa? Maca Al-Qur'an è andellaghina. Jhâ' ka mattowana sara. Trè, è andellaghi napa? Napa è andellaghi? Sedekah, cerrè'. Infak, ya Allah, jhân sara. Jhâ' sedekah, oh, sedekah satalam rajâ. Ko' ajâm èsambi, èghibâ molodhân. Apa? Arbâ ko' apa? Hormat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, bhender. Dâpa' masjid èkala' bi' mosona. Ngorongko'. Ta' ridha èkakan rowa ko' iyâ. Èhlas. Tobu. Nyambi keddhâng rajâ, nyambi nangka rajâ, ghibâ ka masjid. Polana èkala' orèng sè ta' senneng, kabân. Hi, ta' ridha ko' dhunnya akhèrat. Na' èkakan rowa. Oh, ya Allah, jhâ' nyambi nangka bân keddhâng. Pola jhâlân orèng malolo. Palang ta' palang? È andellaghi ghânèka. Ta' cokop. Ta' cokop. Mangkana panjhennengngan sareng bhâdhân kaulâ, tè-atè noro'è sakonè' lalampan Nabi Muhammad. Orèng ngormatè tamoy, orèng arghâi tatangghâ, termasuk ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Ngormatè tamoy, termasuk ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Ngormatè tatangghâ, ngaladhinè tatangghâ sè sakè', termasuk ngabdi dâ' Ghustè Allah. Pak RT, Pak Kampong, Pak Tèngghi ngaladhinè ra'yat, termasuk ngabdi dâ' Ghustè Allah. Ya, ampon ollè bhâjârân. Ya, bânnè ibadah ollè bhâjârân. Ah, mon ta' niyat ibadah, mon ta' niyat ka Allah, ghi' ta' ollè napa, ta? Dhâddhi Pak RT, jhâ' abâs RT-na, niyat ngaladhinè dhâddhi Pak Kampong, niyattè ngaladhinè ra'yat karna Allah Ta'ala. Dhâddhi Pak Tèngghi, jhâ' abâs bhâjârânna, jhâ' abâs bhântowan, tapè abâs niyat ngaladhinè masyarakat karna Allah. Dhâddhi ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Napa bhâi tèngka lakona bhâi, dârâjhât napa bhâi, mon èsandherraghi dâ' Ghustè Allah, dhâddhi ibadah. Rèng binè' sènga', terutama muslimat motoro'a, sènga', sènga' muslimat. Karna neng akhir zaman sè palèng bânnya' fitnah dâri muslimat. Tapè sè marosak fitnah muslimin. Sè marosak fitnah muslimin. Sè aghâbây fitnah muslimat. Anapa sanèka? Karna orèng binè' ka'dinto para rabu muslimat sè bânnya' maso' naraka karna gangguwânna dâri rèng lakè', bânnè dâri rèng binè'. Orèng sombong carètana orèng lakè', orèng binè' aghudhâ orèng lakè' lècèk. Sè aghudhâ kadhâ' orèng lakè'. lakè, orèng binè' ta' kèra ghudhâ lakè. Ta' kèra, ta', senno'na pon, pelacur pon, ta' kèra matabâr kaadâ', ta'. Sè matabâr orèng lakè, ghun coma orèng lakè tergoda karena orèng binè'. Anapa ma' tergoda orèng binè' neng akhir zaman? Jhâ' ta' noro' lalampana Nabi, aurat èbukka'. Nèka pon èbukka', èabâs èman ta' èabâs dâ' remma. Torè? Torè? Ustaz Santono ngandika tekka' andi' kompoy lèlèma. Tapè modâ rèng ngaku sè lebbâr rèng binè', pas omor 30 ghi' modâ. Orèng apotè tèngghi, lècèk, mon ta' sèndhu' rèk-korèk cètthok matè. Nondhu' sambi alèrè. Anapa? Karena fitnana bâdâ neng rèng binè'. Oh, ca'ku ta' èabâs èman, èabâs maksiat. Dinah jhâ' kajâ maca istighfar dhâggi', jhâ'. Ghi, jhâ'. Ngastè, torè padâ ajâgâ mon terro dhâddhi orèng sè ngabulâ dâ' Ghustè Allah. Orèng binè' jâgâ aoratta, orèng lakè' jhâ' aghânggu orèng binè', cokop. Tettep ghânèka orèng sè ahli sowarghâ. Èdhâbuwâghi neng Al-Qur'an, "Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Orèng mon pangabulâ dâ' Ghustè Allah, lalakonna èjhâlânè, laranganna èjhâuwi, pas nyennengngaghi dâ' orèng, mamajhebbhâr dâ' ka orèng, mattowa, rèng seppo, tatangghâ, pamili, tarètan, ghânèka tamaso' orèng-orèng sè soleh, èpakompol bât paghi' neng ajunanna Allah kalabân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ walaupun sakadâr ka'ènto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpakompola paghi' bi' orèng-orèng sè soleh. Èpakompola bi' para-para nabi, èpakompola bi' para-para rasul. Moghâ-moghâ tettep asojud dâ' ajunanèpon Ghustè Allah. Al-Fatihah. Iyâ.